Poyamba nayi mitu yake. Bishop Martin Mtumbuka wauza Khristu kuti alowe ndale m'malo momangonerera zinthu zikuonongeka mdziko muno. President Lazarus Chakwera achoka mdziko muno mawa kupita Lero titero kupita mdziko la China, ndipo mu nkhani zina alimi asainira migwirizano ya ndalama zoposa 900 million kwacha kudzera mu chionetsero cha zaulimi. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bishop Martin Mtumbuka wa Diocese ya Karonga ku mpingo wa Katolika wapempha akhristu mdziko muno kuti alowe ndale osati kumangonerera pomwe zinthu zikuonongeka. Mtumbuka ati Amalawi alira kokwana pa nkhani monga zakatangale odzakamba ka andale ponena kuti zili kwa iwo kusintha zinthu ngati izi. Kuchokera ku Mzuzu nayo Feston Malekezo. Bishop Mtumbuka anayankhula izi pamwambo wokumbukira Malemu Saulos Chilima yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, komanso anthu ena asanu ndi atatu amene anafa pa ngozi ya ndege pa 10 Juni chaka chino. Mwambowo unachitikira pa tchalichi cha St. Peter's ku Mzuzu. Iwo anati mpingo wa Chikatolika umayembekezera kuti akhristu ake azitenga nawo mbali pa zinthu monga ndale ndi chonga choti azithandizira kukonza zinthu zimene sizikuyenda bwino mdziko. Anyamata ndi asikana a Chikatolika atengepo mbali pa kuyendesa dziko kumene ali, osati akhale mbali mu azingodandaula, alowemo mbwalo. Chachikulu mpingo chimene ukufunisisa nchoti akweze ubwino wa wina aliyense, makamaka osaukisisa amene sangazisamalire wokha. Mawu ake Bishop John Ryan wa Diocese ya Mzuzu anati mapempherowa anawakonza ndi chilunga chofuna kulimbikisa mayi mene Chilima komanso akubanja kwawo kuti moyo wawo upitirire ndi kuti asataye chikhulupiriro. Lero Chilima ise tinamwe mumalombo nyingi zose ndipo tikulomba kuti chuta waka namwe nyingi zose chuta umpeni mtende wenyecho. Mwambowu unakonzedwa ndi akhristu a Chikatolika pansi pa Diocese ya Mzuzu komanso Karunga. Ena mwa anthu amene anali nawo kumapempheroku ndi kuphatikizirapo wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Okumbukila, mtsogoleri wa chipani cha Aford Enoki Chihana komanso wachiwiri wawo Timothy Ntambo. Ena anali nduna yoona za ntchito Agnes Nyalonje, Newton Kambala, Adaliso Kabambe komanso Japi Muhango. Mapempherowa anachitika pamutu oti khalani achelu. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule yati Amalawi ambiri akupempha eni malo okopa alendo kuti adzipereka mitengo yofewerako kwa nzika za mdziko lino zomwe zikufuna kupita kumalowa. Iwo anena izi pomwe amakhazikitsa mwezi wa zokopa alendo pamwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anatinso boma likambirana ndi kampani kuti zichepetse mtengo wa zinthu zawo zokopa alendo. Akamtukule akufotokoza. Lero ndi siku imene litenga kwa ife kuti tikakhale tukhazikitsa mwezi umene timayang'anira zokopa alendo umene timati tourism month, national tourism month, momwe mayamba pa 1 pakafika kumapeto kwa mwezi. Chachikulu chimene tikufuna tikange nchoti kuti tiunikire ntchito zimene zakhala zikuyenda bwino maso zina zimene tikuyenera kuti tinatikonze apa ndi apa. Chinanso chachikulu chimene chikubwera nchonena kuti anthu akudandaula kunena kuti kodi bwanji mukambirane ndi anthu amene amapanga ntchito zimene zizi kuti mwina mitengo imene amapereka kwa Malawi ikhale yofewererako pang'ono kuti aliyense akhale akuti asikhala kufika malo amene akafuna kunjoya, akafuna kudya ku hotel, akafuna kudya restaurant akwanise kupita mmene kuja ndi banja lake chifuna mitengo yofewererapo. Anansi Malata ndi mneneri ku bungwe loona za juga la Malawi Gaming and Lotteries Authority ndipo anatenga nawo gawo pa chionetserochi. Juga kapena masewera amlosera amayenera aziseweredwa ndi anthu oyambira zaka 18 kupita mtsogolo. 18 kubwerera mbuyo ndiye kuti ndi mwana ameneyo, ndiye mwana sakuyenera kusewera
juga makolo komanso ena onse amene timayang'anira ana tikuyenera tionetsetse kuti ana asamakhale ndi access yosewera juga komanso chachikulu chomwe tikugawana ndi anthu chifukwa apart from kungogawana ndi anthu uthenga umene ukuno tikupanganso campaign ya dziko lonse omwe tikumayenda m'madera osiyanasiyana kuletsa anthu kuti wani asamasewere juga yosalolezedwa imene amati wachiona ndani pomwe anthu amapezeka kuti akungoberedwa komanso tikumalimbikitsa anthu kuti azitha kudziwa malire juga si ntchito juga si business ili ngati game ina iliyonse yomwe umapita kakukaonera mpira kakukapanga masewera anji zokusangalatsa iweyo juga imayenera ikhale choncho osati ukakha kuti wapitirira muyeso amene ajano ndi mavuto. Bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD lati lipereka ndalama zokwana $30 million zakuti bungwe la Financial Access for Rural Markets, Smallholders and Enterprise Farms ligwirire ntchito zake mu gawo lina la zochitika zake. Mkulu wa bungwe la IFAD mdziko muno a Bernadette Mukonyora ndiye wanena izi pa chionetsero cha zaulimi mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati ndalamazi zilunjika kwambiri kupereka thandizo kwa alimi osauka kuti apeze ndalama zothandizira ulimi wawo. Ndipo mkulu oyang'anira ntchito za bungwe la FAMSE a Dickson Ngwede wati iyo ndokhutira ndi ntchito za bungweli ndipo ntchitozi zasintha miyoyo ya anthu ochuluka. Chinsinsi cha FAMSE ndichonena kuti ntchito yathu tikamagwira timasankha anthu okuti tigwire nawo ntchito, mabungwe oti tigwire nawo ntchito amene ali ndi chidwi chofuna kuthandiza ntchito za kumudzi komanso amene ali ndi chidwi chofuna kuti anthu akumudzi miyoyo yawo isinthe komanso amene ali ndi ukadaulo woyenera pa ntchito imene akufuna kuchitayo. Mwaona ntchito imene tikugwira ndi mabanja ena amene amakhala akudalira pa ntukula pa khomo, tikufuna kuwathandiza kuti asadayireso ntukula pa khomo. Tapereka chitsanzo chabwino cha banja limene titatha kugwira nalo ntchito silinso banja limene tinkadalire ntukula pa khomo, akupanga business yawo yolozeka komanso akukhala nyumba yolozeka zimene zili zinthu zabwino kwambiri. Komanso mabungwe ena takhala tikugwira nawo kuti athandize kupititsa patsogolo ntchito za mabungwe amagulu ang'ono aje timati mabanking konde. Mukudziwa inu Malawi muno tikamakamba za mabanking konde anthu chimene chimabwera kawiri maganizo mwawo chonena kuti anthu aja azisunga ndalama kumabwerekesana okhaokha, koma ife tikuti iya iziposeri pobwerekesana ndalama. Mabanking konde akhale ndi ukaswiri wopanga mabizinesi. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times, tipitirize nkhanizi posachedwapa. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. I want it all. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. He's having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something. Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Aliyense amakhala minzake kuti nthawi zonse amakhala pafupi nawo komanso amakhala okonzeka kuthandiza. Iye maso ake amakhala pakupambana basi ndipo mtima wake umakhala m'malo. Kodi kupanda ma BFF zingatithere bwa? Sangalalani ulendo uno poonera magemu a Premier League ndi BFF 1 pa GoTV. Lipirani GoTV Super Plus pa mtengo wa 45,000 kwacha pa mwezi kuti musaphonyane ndi chilichonse pa Super Sport. GoTV, love it. Popitiriza nkhani zathu, alimi mdziko muno asayinira migwirizano ya ndalama
zokwana 900 million kwacha kudzera mu chionetsero chomwe chimachitika mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa programu yotchedwa Transforming Agriculture Through Diversification and Entrepreneurship Trade, Alinda Magombo Munthali, ndiye mwaonena izi pakutha pa chionetserochi dzulo. Kelly Napolo wadza ndi zambiri. Omwe anatenga nawo gawo pa chionetserochi anaonetsa kukhutira ndi momwe zinthu zayendera. Mwadzina, chionetserochi chalumikiza mabungwe okhazikika pa ulimi ndi omwe akufuna kugula malonda awo komanso abwenzi. Mmodzi mwa akatswiri ku programu ya Transforming Agriculture Through Diversification and Entrepreneurship, Alinda Magombo Munthali, anati chionetserochi chinali chofunikira popeza chinapereka danga labwino kwa alimi mdziko muno. Pali kusintha ngati bungwe limene likuyang'ana kwambiri, programu imene kuyang'ana kwambiri kulumikizitsa alimi kunsika. Tikuona kuti pali kusintha koyamba kuti zokolola za alimi zichuluke, fwa zikachuluka nde kuti ndalama zimene angapeze zikhoza kukhalanso zambiri. Taona pakhala kusintha ngati alimi ankaka kuwauza zakudya, makozedwe a zakudya za ng'ombe. Taona kuti alimi otena amapanga 5 liters pano amakwanitsa kupanga 10 liters. Mawu ake oyang'anira za malonda ku kampani ya Global Seeds a Michael Chibwe anati chionetserochi chinali mwayi wabwino olumikiza bungwe lawo ndi alimi omwe akugwirizana nawo. Zionetsero zathu nchizi ndi zopindula kwambiri ndizi zichitika chifukwa ndi nthawi imene timakhala tikumana tonse amene tili mu agriculture, makampani ambiri kuphatikizirapo alimi eni. Ife wa Global Seeds mbewu zathu timalima udzera mu ndondomeko ya contract ndi alimi, so alimiwo timakhala ena tikumana nawo kunoko kuyamba migwirizano imeneji. Pali makasitomala athu osiyanasiyana amene akhala agula mbewu zathu amadzatipatsa feedback panopa, ngakhale mmalo ena ndi ena amene tingatuyenera usintha amatiuza panopa. Ndipo mkulu wa nthambi ya Green Belt a Eric Chizungu adatinso chionetserochi chidali chopambana ndipo wati mzaka ziwiri zikubwerazi dziko lino lizasandulika kukhala lodalira ulimi wa malonda. Cholinga nchonena kuti sikuti tingakwanise dziko lonse koma tipereke chitsanzo, tiyambe mwina pa chizungu leading the way, tionetse chitsanzo kuti anthu apange motere. Tikhulupirira kuti pamatha zaka ziwiri zitatu chikhalidwe cha kulima mwa business chikhalapo, ndipo ife ndiotsogolera pa zimenezi. Monga ku trade fair kuno mutaona moto wa chaka chino ukugwirizana kwambiri ndi zimene timapanga, ndipo ife tilosangalala kuti tili pakatikati pa nkhani imene iyi andi zikutipatsa chilimbikitso chachikulu. Koma mneneri wa bungwe la Malawi Bureau of Standards a Monica Khombe wachenjeza kampani zing'ono komanso magulu kuti apeze ziphaso zowathandizira kulowa m'misika yovomerezeka. Ngati Malawi Bureau of Standards mukhoza kudziwa, ngati mukudziwanso ndikuti mutu wa chaka chinocho wa agriculture fair ndionena kuti kuonesesa kuti katundu wopita kunja kuchoka ku Malawi ali ochuluka kwambiri, kutengeranso ndimene kapangidwe ka katundu so kuti kakhale kabwino. Ndenga ife ngati bungwe la Malawi Bureau of Standards ndifofunikira kwambiri poonesesa kuti katundu wopangidwa ku Malawi ali wabwino, chifukwa choti timayang'anira kuti quality ya katundu wa ku Malawi akuyenda motani. Chionetserochi chomwe chinali cha namba 20 chinalunjika pa mutu olimbikitsa kukweza ntchito yopanga katundu wochuluka kuti dziko lino lidzitha kutumiza wina kunja. Tidakali mu nkhani za ulimi popeza Amalawi tsopano ali ndi mwayi ogula fetereza wa madzi mdziko momwe muno. Izi zikutsatira mgwirizano pakati pa kampani ya mdziko muno ya Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund SFFRFM ndi kampani ina ya ku India. Mkulu ona zamalonda ku SFFRFM Ali Chiwoko wati ali ndi chiyembekezo choti mgwirizanowu uthetsa mavuto amene nzika za dziko lino zimakumana nazo pa nkhani ya fetereza. Mtolankhani wathu Isaac Salima anayankhula ndi Chiwoko motere. Tabweretsanso product ina yenyuwani yomwe ndi fertilizer wa madzi amene tangobweretsa kumene kuti malo mwa gula thumba la 50 kgs alimi azingogula botolo la 500 ml nkuma popera kumbewu. Uthira kwake umangopopera
umatenga madzi 60 liters nkusungunula ndi botolo limodzi, ndi botolo limodzi limakwanira malo okwana 1 acre. Fertilizer ameneyo akhala wamtengo otsikirapo kuposa mafertilizer omwe timadziwa nthawi zonsewa, ndiponso mumapopera mmasamba, ndeno mukamapopera mmasamba amalowa kwambiri kusiyana ndi uja opopera munthaka, ndeno alimi amakolola chokolola chochuluka, ndiye ubwino wake wa fertilizer amene. Mtengo ukhala otsikirapo ndi about 10% less than normal price ya thumba la fertilizer. Monga ndanenera kuti akamapopera fertilizer ameneyu amalowa kwambiri kumbewu, ndi akamalowa kwambiri kumbewu zokololanso zimakhala zochuluka, ndiye ubwino wake wa fertilizer ameneyu. Mkulu ona zachuma ku bungwe loona za mafuta la mmera a Patrick Uka wati anthu ambiri sadziwa momwe msika wa mafuta umayendera. Iwo anena izi pomwe bungweri pamodzi ndi unduna ofalitsa nkhani unabweretsa pamodzi atola nkhani kuwafotokozera zokhudza nkhanizi. Izi zikudza pomwe pali mtsutso ngati nkoyenera kuti bungwe la mmera likweze mafuta a galimoto kapena ayi. Kathe Maulidi wadza ndi zambiri. Auka ati nkofunikira kuti Amalawi adzimvetsetsa ndi kutsatira bwino nkhani zokhudza msika wa mafuta. Ndeti dafotokoza kuti timayambira kuyang'ana mtengo wa mafuta pa dziko lonse, ndeti matenga mtengo umene uja, koma ifeyo ndi dziko lokuti sitimalandira mafuta ku nyanja kapena ku sea, titilandira kuti chizungu amanena choncho, kuti mafuta athu amachita kuyenda kuchokera ku madoko osiyanasiyana, ndiye timawerengera tiyang'ana mtengo woyamba omwe mafuta akugulitsidwa pa dziko lonse lapansi, ndiye timakhalanso ndi mitengo ina, kodi mafuta awafikira kuti padoko pamene akufika paja amatichajaso ndalama, mafuta ajaso kaya asungidwe pamene paja amachajaso ndalama, mafuta ajaso kuti anyamulidwe kuchoka pamene paja kuti adzafike ku Malawi kuno ndi ndalamaso zimene zimalowa ku mtengo umene tinganene kuti ukhale mtengo wa mafuta. Polankhulaponso mkulu woona zofalitsa nkhani unduna woona zofalitsa nkhani Arthur Chipenda ati nkofunikira kwambiri kuti atola nkhani azidziwa momwe msika wa mafuta umayendera kuti adzikhala ndi uthenga oyenerera okapatsa Malawi. Ndi chinthu chapamwamba kwambiri kuti atola nkhani athu pamene tikuthandiza boma kuti anthu azikhala akudziwa nkhani zosiyanasiyana zokhudza chitukuko cha dziko lino. Tinaona kuti ndichofunika kwambiri kuti atola nkhani tibwere pamodzi, komanso tayitane amera amene amayang'anira za mafutazi kuti atifotokozere bwinobwino kuti kodi akamafika ponena kuti mtengo wa mafuta uli mwakuti chimachitika ndi chani. Maphunziro atola nkhaniwa achitika pa nthawi yomwe bungwe loona za mafuta ogula kama komanso komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe apempha bungwe loona za mafuta la mera kuti akweze mitengo ya mafuta. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Bishop Martin Mtumbuka wauza akhristu kulowa ndale malo momwe angonerera zinthu zikuonongeka mdziko muno. President Lazarus Chakwera achoka mdziko muno lero kupita ku dziko la China, ndipo mu nkhani zina alimi asainirana migwirizano ya ndalama zoposa 900 million kwacha kudzera mu chionetsero cha zaulimi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina internet pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndi ine Dave Kadama, mawa bwino.